Leitungah nu a nei lai na hi leh mi hampha mahmah na hi hi, ute naute. I nu a nuntak lai sung i lungdamsah ding, i lungkimsah ding ahi hi. Lai Siangtho Paunak a lian 23, a neu 25na sungah, na nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna na nu lungdamsah in, ci hi. Tua manin ute naute, i nuntakna sungah nu a nei laite in i nu i lungdamsah ding ahi hi. Leitungah mi tampite i nuntakna i et tak ciangin ah, nu a lungdamsah le nu a lungdamsah lo mite nuntakna pen kilamdang hi. Tua manin ute naute, leitungah thupha i deih leh i nu khasiasah lo ding hi hang. Halleluiah. I nu lungkimsah ding hi hang. Na lianpipi i pia zo kei zongin, a duh a deih i leisah zo kei zongin ah, i nu khasiasah lo ding hi hang. Leitungah nu a lungdamsah lote, nu a khasiasahte pen daupai ngeingei lo hi. Tua manin i nuntakna sungah Pasian kammal tawh zong a kituak ahih manin, nu a lungdamsah ngiat dingin, nu a khasiasah lo ngiat dingin mimal kim Topa Kha Siangtho in hong lawng ngiat ta hen.